हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 35 Shloka 6. Saumitrihi tu atra, Saumitrihi tu atra, Saumitristvatra, Saumitristvatra, Shakti Prahriti, Shakti Prahriti, Galat Asuhu, Galat Asuhu, Vataja Anita, Vataja Anita, Vatajanita, Vatajanita, Shaila, Shaila. Galat Asuhu Vatajanita Shaila, Galat Asuhu Vatajanita Shaila, Galadasur Vatajanita Shaila, Galadasur Vatajanita Shaila, Saumitristvatra Shakti Prahriti Galadasur Vatajanita Shaila, Saumitristvatra Shakti Prahriti Galadasur Vatajanita Shaila. Ghranat, Ghranat, Pranan Upetah, Pranan Upetah, Vyakrunuta, Vyakrunuta, Kusrutihi, Kusrutihi, Laghinam Meghanadam, Laghinam Meghanadam. Ghranat Prananupeto, Ghranat Prananupeto, Vyakrunuta Kusruti Shlaghinam Meghanadam. Vyakrunuta Kusruti Shlaghinam Meghanadam. Ghranat Prananupeto Vyakrunuta Kusruti Shlaghinam Meghanadam. Ghranat Prananupeto Vyakrunuta Kusruti Shlaghinam Meghanadam. Saumitristvatra Shakti Prahriti Galadasur Vatajanita Shaila Ghranat Prananupeto Vyakrunuta Kusruti Shlaghinam Meghanadam. Saumitristvatra Shakti Prahriti Galadasur Vatajanita Shaila Ghranat Prananupeto Vyakrunuta Kusruti Shlaghinam Meghanadam. Maya Kshobheshu, Maya Kshobheshu, Vaibhishana Vachana Hrita Stambhanaha, Vaibhishana Vachana Hrita Stambhanaha, Kumbhakarnam, Kumbhakarnam. Maya Kshobheshu Vaibhishana Vachana Hrita Stambhanah Kumbhakarnam. Maya Kshobheshu Vaibhishana Vachana Hrita Stambhanah Kumbhakarnam. Sampraptam, Sampraptam, Kampita Urvitalam, Kampita Urvitalam, Kampitorvitalam, Kampitorvitalam, Akhila Chamu Bhakshinam, Akhila Chamu Bhakshinam, Vyakshinoho Tvam, Vyakshinostvam. Sampraptam Kampitorvitalam Akhila Chamu Bhakshinam Vyakshinostvam. Sampraptam Kampitorvitalam Akhila Chamu Bhakshinam Vyakshinostvam. Maya Kshobheshu Vaibhishana Vachana Hrita Stambhanah Kumbhakarnam. Sampraptam Kampitorvitalam Akhila Chamu Bhakshinam Vyakshinostvam. मायाक्षोभेषु वैभीषणवचनहृतस्तम्भनः कुम्भकर्णं सम्प्राप्तं कम्पितोर्वीतलमखिलचमूभक्षिणं व्यक्षिणोस्त्वम्। सौमित्रिस्त्वत्र शक्ति प्रहृतिगलदसुर्वातजानीतशैल घ्राणात् प्राणानुपेतु व्यकृणुत कुसृतिश्लाघिनं मेघनादम्। मायाक्षोभेषु वैभीषणवचनहृतस्तम्भनः कुम्भकर्णं सम्प्राप्तं कम्पितोर्वीतलमखिलचमूभक्षिणं व्यक्षिणोस्त्वम्। सौमित्रिस्त्वत्र शक्ति प्रहृतिगलदसुर्वातजानीतशैल घ्राणात् प्राणानुपेतो व्यकृणुत कुसृतिश्लाघिनं मेघनादम्। मायाक्षोभेषु वैभीषणवचनहृतस्तम्भनः कुम्भकर्णं सम्प्राप्तं कम्पितोर्वीतलमखिलचमूभक्षिणं व्यक्षिणोस्त्वम्। सौमित्रिस्त्वत्र शक्ति प्रहृतिगलदसुर्वातजानीतशैल घ्राणात् प्राणानुपेतो व्यकृणुत कुसृति श्लाघिनं मेघनादम्। मायाक्षोभेषु वैभीषणवचनहृत स्तम्भनः कुम्भकर्णं सम्प्राप्तं कम्पितोर्वीतलम् अखिलचमूभक्षिणं व्यक्षिणोस्त्वम्। सौमित्रिस्त्वत्र शक्ति प्रहृतिगलदसुर्वातजानीतशैल घ्राणात् प्राणानुपेतो व्यकृणुत कुसृति श्लाघिनं मेघनादम्। मायाक्षोभेषु वैभीषणवचनहृत स्तम्भनः कुम्भकर्णं सम्प्राप्तं कम्पितोर्वीतलम् अखिलचमूभक्षिणं व्यक्षिणोस्त्वम्।